Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwesaseTV-ni ngesiXhosa. US'Nay wama nethomi yakhe ke baya kwi-restaurant egama kuthiwa kuseSenzies eMargate. Bayozincokolela nje ke bafumane nee-drinksanyana ezincinci. Uthe ke xa bencokola ke nomngane apho wamxelela into yoba ii-siblings zam zindithatha kancinci. Andazi noba yile nto uba mna ndingafundanga na. Uthi ndike ndacela uMpumelelo apha andifundise ukudrayiva ngeveni. Yakhe wathi uMpumelelo ngeke akwazi uyibhatala laa moto yena besandoyilungisa esandoyibhatala. Uthi ke hayi ke napha ndibaxelela okay ke ndingamane ndiye ke kwi-driving school ngoba at least khona ndizokwazi ubhatala i-500 for 2 hours kunoba ndibe ndibhizi ndicengana nabo. So uS'Nay uthi nje akayingeni into yocenga umntu. Uthi nje into ayibonayo uba bambukela phantsi ngoba ke ngeke akwazi ke ukuyibhatala xa ngaba futhi imoshakele le moto. Kulapho ke athi ke ubone khona into yoba uzalwa nabantu abamjongela phantsi kuba yena engafundanga. Itshomi imbuze ukuba ke uthini ke ngee-plans zakhe nje, wathi yena hayi akanazo ii-plans ezitheni ngolife. Wabe sithomi why ungathengisi ngokungenani ke. Wathi uS'Nay yho mna ukuthengisa ndibe ndilandelana nabantu, wathi ngeke ndikwazi. Mna andinayo intliziyo yokucenga abantu. Unokubonga uthe ke ungathengisa na-online kaloku akunyanzelekanga uba uthengise udibana nabantu. Uthengisa online kuWhatsApp okanye kuFacebook. Abantu bazokubuza nje uba udiliva kanjani S'Nay, wenza njani xa uthengisa, yimalini izinto zakho, akho nto itheni. US'Nay uthe yho ubemane enikina intloko ke wathi yho angeke ndikwazi mna ndibe ndilandelana nabantu bengandibhatali imali yam, hayi andisoze andinokwazi. So umbalisele nangee-games zabo ke benoompilo noolwandle the day bedibene bebonke bezii-siblings ezi zikwiingane zesithembu. Ethi ke yho ndade ndabathuka nobathuka mna kwinto esasiyixabana ngayo phaa ngaloo mini. And ethi ke andizisoli futhi soze ndixolise noxolisa ke ngaleyo into. Okonokubonga ke ekhuza ke kodwa ke wabe semcebisa ngelithi kungcono vele uxolise ube sisibonelo wena esihle njengosisi omdala mos kwaba bantu. Uzehlise nje kubo. Xa uzehlisa it's not like uzoba ngathi uweak okanye utheni. uS'Nay uthe ke kwi-diary session mna andinguye ke loo mntu othanda ukuzehlisa, and if bona bebona uba ikhona into erongo endiyenzileyo mabeze kum batsho uba ndirongo phi. Unokubonga uthe ke nawe njengosisi wabo kufanele ubakhombise ukuba barongo. Hayi ke uS'Nay uthe ndiye kubo mna, wathi soze. Umngane uthe ke no, it's not like uzokwenza kanjalo but ukubabonisa nje njengesister yabo indawo yakho uba wena nguwe mos umafungwashe, ukubakhombisa nje. Uthe ke uS'Nay ayikho into esazolunga, mayiyekwe inje, makuqhutyekwe noba kuthethwe uba kuyathethiswana. Uba kuthethiswana futhi kungathethiswana akanangxaki naloo nto yena ngoba qho xa bebonke bahleli nje bezoxabana ngathi bazikati neempuku, otherwise yena hayi urayithi njengabo. So uthe nje bangaske bangandiniki kwa indawo yam. Itshomi ithe ke vele nizomane nixabana ngoba nizalwa nonke kodwa kumele niphinde nibe rayithi ngoba ngenye imini utata lo wenu onizalayo nonke uzongabikho, nishiyeke nodwa ningavani, kuyoba yifemeli njani leyo. So bengathi eva ke ngoku athethayo ke itshomi wabe sesithi ngoku sekwi-diary session yena uzalwa nee-siblings ezikleva. So nangale ndlela ayithetha ngayo ke ayondlela emnandi, inobugqwirhanyana nje le nto yakhe uS'Nay ayithethayo. Uthi ke so ayikho into azoyenza, zii-siblings zakhe kuzohlala kunje akajiki emazwini akhe. So uthi ke caba bazenza bhetele ke kunaye and akafuni uyi-understand iphathi yoba basuka phi nezinto abazithethe kuye, kutheni sebethetha ngolu hlobo kuye. Hayi uS'Nay uthi nje ngase kuyiwe apho kuyiwa khona. Kodwa ke itshomi yakhe yona ingumntu orayithi, izamile ukumcebisa nathi sibonile, but uS'Nay ungozwi lakhe akamameli mntu, yonke into yakhe kuye irayithi. Enkosi, ngicela siqhubeke, silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.